Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añára ziín lawyer ókkol así, media dhoóñr elómdar fuijjé, elóm fuijjé de manúic iín, zodi añárar ARSA uore zodi sóita zaga ba zaga interview di diyaró, ziyán niki Moulana Ijaz sábe hoiyé de endilla gorí hoi, tuáñra búl buzóriba endilla mojburan. Zala fura hái 1942 dóri aijjó na, 25 Agost foijjonto ítara zala fura hái bordac gorí no fari, onor angarottú uththé de tim íba. Zulumor de asé, lok fuñsóttu de asé foida óiye de íba. E Bormar military government e adde Moge héndilla zulum goijjé. E Arkanor mozlum Rohingya koum íbare. Lok fuñs, lo adde fuñs ziín zolo óiye, zolai furai aró, íinottú keda noca fari aró de asé, e tim íba foida óiye de. Akér aijja mojburi aró tarar modde laçi suçi loi tiyai aró tarar loi self defense gora foredde. Íba de asé, íba de asé, háraf group no, íba óilde koumolla bála group, koumor ekkán de asé, Allar torfóttu íba uggúa, Allaye tuille de tim, íbare tuáñra dec bidecor bútore zodi saájjo goró buli hoóde de onora hoitá, aijja de asé, añárar hók húd bohút bohút age aizar zodi. Tok dehí añ goríba to, ei endilla hodún besa kina hodé media ókkolore foicá hábai hábai, ei zalem de asé, Rezauddin na, Thungking na, ne Seleng, folana, dosana, ziín asé, Mastor Nurul Salam, ei bura bormac de asé, Daktor Yunus, iíne de asé, dhoilla bodhoilla, koumor foicár uottú. Héndilla young bocór fuaindóre de asé, Turkiya di beçai, Bortaniya di beçai, London di beçai, Amerika di beçai, fonná forai, koumor hélaf loribálla uggúa tim tuáñra fuidaiyó gorór, nizeyó goróizor. Wallahil azim, Allaye tuáñrar yiánore, Allaye ar tuáñrar cás furai di, tuáñra ar tiki no faribá. Koume bekkún sini félaiye. Hétolla hoódde mor báiyain, hók hotá zodi hoiya tákile, incállah añárar hók zoma diba openly. Aijja sare am, aijja refugee camp ot loi, Arkanor zominor bútore visit gorí faribó. Añárar Amir sábore, aij di muúntu de asé ziyán, Daktor Yunus sáb, Mastor Yunus sáb, ziba niki, Bangladecor rois, Yunus sáb asé, ibáye visit goille de asé, ibáre, onora fura koume de asé, banner tuli añárar Amir sábore de asé, openly de asé, sare am, ibár security ta, loi aró de asé, special army security gorai aró de asé, Bangladece táka fore otóba Arkanor zominot za fore. Ibá de asé hár zaga ba zaga visit gorí faribán, onora añárar Amir sábore leader cuniba buli acá gora za, basiba buli acá gora za. Ó mor Rohingya báiyain, 12-13 lak ziín niki refugee camp or mazé asó, onorar thík beci full, borpur takot onorar hátor mazé asé de mor báiyain. Aijja e murder gora, e giya gora, iín de asé, e dhoilla bodhoilla añárar lawyer ókkole, tuli di, e perecani uthai aró koumore perecani dile añárar uzu hone ói zaibó goi. Ítara buzé de kintu, ó mor Arkanor Rohingya mor baf báiyain ókkol, Allaye eto zulum hábar, eto zulum hábar, aijjó cótkara 80% Rohingya koum, aijjó iman asé, añárar bútore asé, aijjó. Añára aijjó Allar uore fiti no félai. E zalem ókkol, elómdar ókkol, iíne zulum gora gorai, tarár fokké goríbolla buli iín zulum goradde. Hókkor sáñt no dibolla buli tarár zulum goradde. Kintu tóu kintu añárar iman aijjó mozbut asé. E ziín niki Ferune, Nomrude goijjíl de héndilla hórkot, añárar elómdar ókkole, refugee camp or uore cúru gorí di, fuain kidnap, kidnap gora, dahati gora, bekosur maincóre de asé murder gora, héndilla manúic ókkol ziyólot diya ba, ín bekkún tará goradde. Kiyólla? Taráre support gorí, taráre leader banibálla. Mor báiyain, yián honódin ói no faribó, incállah. No farer duniya, aijja tarar dedde hoó manúic asé. Ze tarattú aijja añárar filmiya cótkara 80% manúic ehóno sóiyi imanor uore asé. Allah ita asé duk bordac gorí óileyo, onora nizor imanore hefazot goródde yián bout beci. Yá sar mittú nizor imanore hefazot rakí, hók tuwai aró hókkore sáñt do, añárar Amir sábore din fán gorí niyalai aró onora niz uggwá leader buli hoi basi, añárar Arkan Salvation Armyr matahator mazé, ziyán de asé, fura koumor hédmotolla buli aró refugee camp ot tuli Arkanor zomin foijjonto rasta yiánor uore añárattú Arkanor Salvation Army zitara asé, ítarattú visit gorí fara foredde. Añárar decór mazé incállah UN Security Council ottu R2P r fóuj di feçá no foribó. Sirif R2P r fóujor power ziyán asé, yián añárar Arakan Salvation Army re dito hoó, incállah biiznillah. Ítara kúle am, sare am zodi openly zodi tara kúla hala gorí soli farer hoilé, incállah añárar army commander ókkole, Arakan Salvation Army ye fura koumor difa óiti loi, fura koumor hefazot tara gorí faribo, incállah biiznillah. Onora yiánor uore de asé ekkán, mui beca beca aca gorí mor bái, onora e hotagán beci request gora zadde, onora Doctor Yunus sáb ze tarikor niki refugee camp visit goribo, fura añára Amir sábor banner banai aró, añárar Amir sábore Allah baade, Bangladesh sorkaror foriyad gori aró de asé, hotagán tuli dóri. Sobutor sáte gowahi sakki uri aigiyé goi. Mog bagi Rohingyar uore de asé zulum goijjé de, genocide goijjé de yián. Mog bagi ókkol fool ói giyé goi. Tumi Miyan Daingi óite loi, Kainsuga óite loi, Mog zedún asé fool ói giyé goi, buzó né? Ítara eçe decór bútore ki goijjé só, e Mog íne. Hotá hoódde íte óilde Moggiya. Buzó né? Hotá hoódde íte óilde Mog. Baáze báin de hoiba hoódde íte Borma hotá hoór, íte Borma hotá hoódde ítattú pipi tata gorí Borma hotá zubanottú no neeler. Zará Borma zubanoré pipi tata gorí hoói zane, ítara ek ór, dui ór, tin ór hoilé mottor dóri feli fare. Ei zonne íte óilde Mogor fua. Ei zonne yar age zendilla fún neilawa, Budirong Harimai de asé, fara na manattú boro gorí fora zagói. Tán cók hoódde fara yián. Ei zonne yiánor maze Rohingyar háñddi ókkol ziín Mog bagi Rohingyare genocide goijjé, duniyar muúntu sobutor sáte uçí aiccé, íte Moge plan goitte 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 goitte, Rohingya ókkolor uddúa de asé zobordosti gorí, bola zori gorí, de asé iín Mog bagi maijjé de no, iín Mog bagi ze military maijjé de, military mora iín, hoiyóre sobut goráibolla bóli eçe bola zori gorí de asé, Rohingyaró de asé misá gaba dibolla ítara toiyar goijjé. Toi eçe boóri de kemata dibi óilde Rohingya. Ar bekkún Mog ókkol zine kemera gorér, hotá hoódde íte Mogor fua. Íte hoitó saádde, yián hoóde, ziyán Tán Cokkan fara hoór, yián zeçé Mog bagiye Rohingyare maijjé buli hoiyóre de asé duniyar muúntu, hoóde kutta ókkole guzore, táiye hotá hoódilla. Hoóde hín zaga yián, iín Mog bagiye Rohingya maijjé de no. Mog bagiye military maijjé de, ei zaga yián, iín military ókkolor eçé hoóde wezum asé, hoór ítarar military dress asé, auto hoóde tikka asé, ítarar hoóde sasabana ókkol eçé asé. Hoóde só yián goza hádde, iín óilde misá video, duniyair uore, duniyaire suk bandibolla clean kecce gorédde, Rohingyare gaba dehár. Hoóde e elakar hoóde Rohingya ókkol hoóde iín hoóde Mog bagiye military maijjé de. Iín Mog bagiye Rohingya maijjé de no, andi tali. Hotá buijjó né? Tóile ítara fool óiye goi de, iín de asé, Mog bagiye zotó maze Rohingyare genocide goijjé de, gowahi sakki sobutor sáte uçí aiccé duniyar muúntu, ítara ar luwai no farer uá. Ehón héçe asé de Rohingyar uddúa tong gorí óre bola zori, iíndore kemera gorédde háleke zaga yián uán no. Añára yar age zin ar detail dekí, e zaga yián, yián no, yián arekkán zaga. E farar maze óileyo, yián arekkán zaga maze zere zara, zere tara military maze hín dahár goi dibo. Ó Rohingyar maze dahár detail iba no dahár. Gom gorí zara yar age zin dekkó, tara to monot táibo ar detail iba Rohingyar ar detail no. Iín military maze de tara híyan, híyan loi zai dahár goi dibo. Ó ar detail uba no, gom gorí saile onora buzi fariba. Tóile e Mog iín, añí yar age hoiyí, anikka Mog ókkol, iínottú hoittor dator gujja gujja buddí. Hotá buijjó né? Duniyaire dua, fura duniyaire suk bandibolla clean kecce gorí, Arkanor bútore, e Rohingyare tong gorí, iín de asé, e Mog bagiye maijjé de no, Rohingyare, e Mog bagiye military maijjé de. En hoiyóre misá hotá, tara video, media misá hotá video banadde, duniyaire suk bandibolla, hotá buijjó né? Iín hono hárai no faribo. Hono dile hárai no faribo. IIMM torfóttu yó sobutor sáte uçí aiccé, tuli dóijje, 45 Right ottu yó sobutor sáte tuli dóijje. IIMM are ki hoiyé, muúntu ziba Bangladecor maze boitók óibo, ya bicí tarik ya, 24 tarik, 25 tarik, e masor boitók óibo de ibar maze yó, ziba Daktor Holilur Rahman asé, e boitók goríbo de, usong gorí ar, e giya maze yó, hóbor maze fúinta bála onora. E yó hotá yián tuli diribo hone, IIMM torfóttu. Bormar maze zine Rohingyare genocide goijje, ítarare zara hosuri goijje, ítarare dóriyore saza diya foribo hámaha. Ar Rohingyare tara zagar maze tara kúci kúci, tara zagar maze tara zagói fare de, endilla rasta gorí diya foribo. Ar Mog bagi ókkole zin zulum gorer, inore añára tahakik gorat así. Ítara yó hári no faribó. Iín hone hoi diyé de, IIMM or torfóttu hoi diyé de. Hotá buijjó né? Iín óde óde í gorí ókkol asé. Zotorilla misá hotá hoibá hoógoi. Ítara document sobut ókkol iín bekkún collect goríyore zoma gorí, ze zoddur sáda goijjé, zoddur sáda ítara hámaha duniyait dibolla kucíc gorát asé. Ítara duniyait iín lafui ókkol banai di raikké de ítara, commission ókkol ítara iín goré, hotá buijjó né? Hás gorí Bormar babote IIMM zonnó asé, buijjó né? Íbaye ítara iín bekkún gorér. Buijjó né? Mog bagi ókkole ki gorér, ki no gorér, ítara fisé fisé pabondi ókkol lagaiya, nozor lagaiya ítara. Ene misá hoi hári no faribó. Incállah, bekkúne dua goró morbe. Ei zalem Mog iíne foila cúrut military di tará ode, military muúntu diyóre Rohingyare genocide goijjé de Mog iíne. Ehón ar Rohingyare genocide goijjé de ar fitna óde óde Mog iín. E Mog iín óde óde gúri gari Mog, ó bad di tar ducmon iín asé Rohingyar. E Mog iíne aijja foijjonto Rohingyare genocide gorát asé de bazi ókkol. E duniyai uán no dekér. Héçe fara ókkol fura di félai de, iín maze Mog bagi ókkolore giya gór maze di félai, Mog bagi ókkolore di félai zaga zobin Rohingyar. Buijjó né, sobut ókkol beci asé. Hás gorí añárar fara, Naikka Dong hoó de iín maze. Iín házar házar bosór agor fara ókkol iín Rohingyar, buijjó né, añárar bafdadar. Iín tará uggwá musolmanor gór no raké. Maimising hoó de Morongor maze 1100, 1200 foijjonto Rohingyare mari félaiye. Híin ó uçí aiccí. Buijjó né? Híin sobut, sobut, sobut olla buliyóre IIMM or torfóttu, Fortify Rights or torfóttu híin kucíc goré. Buijjó né? Ei sobut ókkol loibó. Zade e ziyán ei dehóra, Thansok fara hoó de yían. Rohingya zuban maze kiyó añáttu lamba fora zagói barbar. E fara yían maze yó zedún Rohingyare genocide goijjé, bekkún sobut zade uçí aiccé, aró giya ókkol tuwat asé, ítara tahkik gorát asé, buijjó né? Allar hañsé dua, dua goró bazi ókkol. Ei zalem ókkole goijjé de hosurir bodola, ítarar uore anjam foijjonto foóñsaban duri aiyé, bazi ókkol dua goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.